الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. بسم الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم. آمين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo aripvendzeliya ukheri wasi maislamu, na ipvo akajua amba ritsosome Qur'an, madama rarongowa amba rimuhamini Muhammad ibn Abdillahi, amba waye mtrume wa Mungu aripvelesheya. Tsizirongowa, tsiziregeya. Ipvo aripvendzeliya ukheri, aja asiritoleya hadithi zelekeana na Mayahudi, umma waka kabla yatru, wapveleshiwa mtrume, wapveleshiwa shiyo. Arambiya ntrongo zilo amba kwamba umma uwo wambilwa zo wasifanye. Pvatsoja aya zitsoja ziranyese hukamba lil asafu shadid kawazidunga inamna ya lazimu. Ntrongo iyo yimjaliya Mwezi Mungu awajaliya hasira. Za hasira za Mungu pvo zawashukiya, kakana abudi ikamba wajoke harumwa udzitro. Basi maana Mwezi Mungu asiripvendza, zo zawapara, sije zaripara, nde ini aja aritoliya zo hadisi zao, arambiyao, na ntrongo zilo amba kwamba akawambiyazo, Arusiyawo, nyasi yawo akawapvazo, arisomao, ntrongo akawasomesazo. Basi na mengoni mwa ntrongo zilo amba kwamba Mayahudi wakaambilwazo, na Mwezi Mngu aja arambiya zo wajua so wasi Maislamu. Akawambiya amba, na harumwa maesha yanyu, واستعينوا بالصبر والصلاة. Yetmani mwanadamu duniani pvanu yamudjangaliya. Wayidjipara amba wayifinya. Dahari yaho wayifinya. Na Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala afanya maksudi ntrongo iyo ile para mdjaaliyo mwanadamu asingiwa na kiburi ha ndjema atsokao nazo, ata adala amba pvale waye shumbe. Djeli wako ukana imali nde ivi, ukana ilimu nde ivi, ukana ufalume nde uvi, ukana ujuzi nde uvi, ukana isheo nde shivi. Be idahari yaho utsodjipara amba pvantru ngo uzitsahao wala kusizipara. Dahari yaho utsopara amba pvantru ngo uriliyao kusipvendza zuhupare na wahipvendza kwapvendza zisuhupara. Wende taupare na wakati amba shile wakamba ukana wakati ukanasho shuhudjivia, udjo upare na wakati shuhulawe amba kusinasho. Iyo ndo idalili ya ukamba wasi wanadamu tseni mafinya. وخلق الإنسان ضعيفا. Dalili ya ukamba wafinya. Ndipvo amba idahari yaho, pvantru ngo uzitsaho kusizipara. Na idahari yaho, pvantru ngo uzitsaho amba kutsaha zuhupare na uzohupara. Upare na ntrongo baada ya pvapvo amba pvawaka nazo uka mwana mtsa mzuri, shababi, swiha ndjema, yo ukana ebe, udjo upare wakati amba ta iyo ne ihulawe. Mwezi Mngu efanya maksudi la hutowa kiburi yaha hanyese. Wawe shumbe, wala wao tsi ndo wadjifanya, wao tsi ndo wadjirengeledza, pva nguvu za hushinda. Ba kushindru uzishinda. Nguvu zendza hikma, na ujuzi, na ilimu, na kudra. Basi djangaliye dahari yaho. Utsodjipara amba wafinya namna iyo. Wabitali pvuliyo amba usikubali amba wawe finya. Pvapvo ulawa mbio, upare ntrongo zilo amba kwamba za husaidia ushindwe uswibiri zitaabu za dunia. Ushindwe ustahamili ufinya waho. Basi Mwezi Mngu nde aja arongoa amba, nawe washi wo ufinya uwo, واستعينوا بالصبر والصلاة. Istainu, yaani namtsahe muawana. Harumwa maesha yanu, mbeli za zitaabu, mbeli za mashakili. Istainu, yaani namtsahe muawana, yaani namtsahe msaada. Yaani pvani mtru ambilwa amba tsaha muawana, ndo wakati iko udjipara amba pvantru ngo utsaha uifanye, be kushindwa ifanya, usila wambiwa amba wendo watsahe ntrini? Msaada. Basi mauri Mwezi Mngu asirambia amba, maesha hanyu namtsahe msaada. Wanyu hukamba mwaeshi fete msaada harumwa ntrongo mbili. الصبر والصلاة. Eka mtsaha mwaeshi fete duniani pvanu, namtsahe muawana wa swabru. Swibra ntrini? Yendo ustahamili. Mwanadamu kashindru ustahamili, pvapvo wo ufinya wahe wo pvenu hazeze, ile nde ile mkiamba. Pva wantru duniani pvanu utsomona harumwa upvandre amba ana nguvu, pvasha pvampara mwana ntrongo mtiti. Kashindru mustahamilia, omkia kamwaro kwamba vaut mieux mourir que d'avoir honte. Mwana ntrongo mtiti. Ketsi wase ndo djuwa kamwe. Tsopara pvala labda wo militaire awana nkondro, anyesa ushujaa, afanya ulipwavu. Siku aja parana na mataabu na mshe wahe. Mtru amba tsi wase ndo djuwa. Yaani zo hidjiri hasatan hawa ntru ilo amba kwamba kawasina imani, wantru tsi maislamu, izo kweli. Basi Mwezi Mngu harambia ba duniani pvanu eka utso enshi fetre, na wawe uliofinya, ista'in bis-sabr. Tsaha msaada harumwa swibra. Pvanu wanazioni utafsiri amba المراد بالصبر هنا هو الصوم. Yaani amba trongo yakusudiwa harumwa iswibra hunu ntrini? Hufunga. Be na roho iswibra, swibra yo swifa ya nafsia. Wakati ikao mwanadamu ana swibra, weye ushindo ukamba astahamili ndzitro, yimdjaali apara nguvu afanya ndjema dja enshi fetre. Ama wakati ikao mntru kasina swibra, trongo tsi ntrongo, oyo craquer mort halo zirongolo. Para mwana trongo mtiti. Kashina mswubiria. Mana kadzi ya uswubira. Na swibra iyo tsaha malezi. Basi Mwezi Mngu harambia amba duniani pvanu tsaha nkwara. Mauri mntru udjo tihe omdzo. Wamodjo tihe mdze kutsa wakaka moshitswani mntru urara ntsi. Basi ntrongo ya lazimu ukene duniani pvanu ya handa swibra. استعينوا بالصبر والصلاة. Namtsahe muawana wanyu hukamba mwenshi fetre na ufinya wanyu wili wamba kwamba nde mkubali wamba mnawo ha swala. Unanyangu urongowa harumwa darsi zapvira amba swala ile ntrongo ntukufu. Be madama Mwezi Mngu ilaguwa na huilaguwa na aya sijua mana ntrini ilaguwa na huilaguwa, nde ivo atsaha wike ilagula na hulagula. Swala, rongo ba ile mi'raj al-mu'min. Wakati ikao mwanadamu apvaranta na mswiba duniani yo. Upvarana na ntrongo ndzitro. La wambio nge harimwa swala. Hindri ndo hadisi na Mwezi Mngu. Basi utsoona amba Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala atsohudjaaliya upare zinguvu za hustahamili mswiba wu. Inde mana ta Mtrume swalawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi akomwambiya Bilal, akomwambiya Bilal amba, "أرحنا بها يا بلال." Inu wakati iko Mtrume harumwa udzitro. Msidjuwa utrume. Kaisi kamba Mtrume pvwa aka Mtrume, wanadamu wakomlisha tu, kawakomwadhibu. Kaisi kamba wanadamu wakomustahi tu, kakoudhiwa. Mitrume iudhiwa, yataabishiwa. Mtrume ende tarongoa amba, "والله ما أوذي نبي كما أوذيت أنا." Kapvatsi mtrume audhiwa, mauri wa mhalo naudhiwa. Basi ngaliya mtru ilo amba kwamba audhiwa. Yo mtaabisha, oke mtaabisha. Mtaabisha. Ambilwe zintrambo, afanywe stimbi, atsaha angamidziwe, amenyewe zo ilo amba kwamba ndatsa asifanya amba sizo namba kheri mtrume mtru apvendze yale wanadamu zikhairi. Basi wakati ika pvarana udzitro, akorongoa amba أرحنا بها, kakorongoa أرحنا منها, au wakati wa adhan ungia, akomwambiya Bilal amba أرحنا بها, yaani ripve raha biha ha iswala. Kakorongoa amba ridjali ridjo pare raha riswali, أرحنا منها riswali haraka pare ridjo rivumwe la. Mtrume akopara iraha na utulivu wa nafsi, haye mwa iswala. Inde mana zadja harumwa hadithi amba wakati itsoka udjipara harumwa mswiba, فافزع إلى الصلاة. Wabitali استعينوا بالصبر, zo kweli. Mwanadamu una haja duniani pvani na nguvu ziusaidie. Na zinguvu za kweli kweli, ndo wakati wako udjidemedza na Mungu. Na udjidemedza na Mungu, trongo utso ifanya utawawe mwenyewe uhisa amba kweli wa karibu na Mungu ndo huka amba ungie udje amba uswali. Idhan izo kweli. Mwanadamu duniani ana haja na muawana wa iswala. Kula wahika amba wa karibu na Mungu, wawe mwenye wotsohisi amba Mwezi Mungu atsohusaidia. Ngaliya wami uona, wantru kawaswali utsupara mtru wao. Apvitsi tamaha ya wasibu, kaswali. Suku waja parana na taabu, waja sikodza, wana mtru wa hasikodza, aja tsaha ntrongo, atsaha towe dua. Wewe wona taha ya humia Mwezi Mungu. Wewe upvele habari mkirini wanyona mntole dua. Apvele hashipambo mkirini, awafanya sinia ya mhare, awo. Na mtowe dua, awo mana nyi nde mlio karibu na Mwezi Mungu bo mtsambali. Nyi nde bana babo. Kinyume ya vavo, mtru ilio makula siku wake mbele za Mwezi Mungu wasimu. Wewe djo namba karibu. Na yuka hamba karibu, yani yumba nguvu. Musiba na ukesheshe. Na wewe shino stahamili. Musiba na ushesheshe. Mana ntsi, ahika harumwa taabu, asitsaha ntrongo asitsa, isimtaabisha. Bibu ilomba aswali, weka na twana, amba na Mwezi Mungu atsomsaidia. Vavo yumba nguvu asubiri. Na mdjini wasi maislamu, ntrongo modo izo rizanshi. Yanamba udjipare harumwa ntrongo ihutaabisha. Amba istahi kamba ustahamili wende. Bi hukaya hamba usidjo namba wa karibu, usinongo mihono mia Mwezi Mungu, mtru ona amba itrongo ini kesi mbali ntso ipara. Basi واستعينوا بالصبر والصلاة. Madama mwanadamu wenda tawadjijua amba wawe finya duniani vanu. Na uona ukweli ufinya waho. Wawe deni. Unanga video ntsaho kusisipara. Madama washo ufinya waho, tsaha upare nguvu zitsosaidiwa na zinguvu zo za harumwa iswala, واستعينوا بالصبر والصلاة. Wakati wo Mwezi Mungu ajarongoa amba, وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها, dhamiri yo pvanu zo nwarongoa amba isiregea al-isti'ana de hutsaha muawana, pvanu wantru warongoa amba isiregea de harumwa iswala. Wamurongoa amba labda isiregea zaidi zaidi harumwa isti'ana. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها, narongoa amba de isti'ana. Yaani na hutsaha muawana iyo ha isubra na iswala, yani yo tsi ntrongo nyangu, لكبيرة. Yo ntrongo ndrubwa, yani ntrongo ndzito. Yani mwanadamu wehukamba ajo djipare namna yo ya hukamba astaha muawana harumwa idunia. Muawana wa isubra na iswala. وإنها لكبيرة, hutsaha muawana wo yo ntrongo ndrubwa, yani yo ntrongo ndzito, إلا على الخاشعين, ila de dju la wantru ilo amba kwamba wanyokevu. Wantru wadjidhalilisha ombele za Mwezi Mungu. Yani yo kanyamu. Wantru ilo amba kwamba wamini uungu, wamini kiyama, wamini ihisabu, wamini izio, yani wantru ilo amba kwamba wanyekeya harumwa maesha ya wadjuwa amba wao warumwa waumbwa, hutsaha muawana na subra na swala de ikao nyangu hao dju. Be wantru ilo amba kwamba kawasi makhashi'in. Yani yo huka ndzito, na wasuyo namba kwelu, na ikaja rongoa amba de iswala, te iswala yo pvwa wantru wayo na ndzito. Swala ya dakika 5 au 10. Pvwa wantru ilo amba wayo na ndzito. Pvwa wantru ilo amba kwamba wao swali de mwezi wa tsumu tu. Na mwezi wa tsumu wahija de 10 la handa. Mauri Mwezi Mungu wa tsumunu wangina, na Mwezi Mungu wa mala mtsana wangina. Pvwana wantru Mwezi Mungu atsoridjaaliya rike mengoni mwao, walio ne taufika be dahari yao. Oswa. Basi sawa unu rongoa amba وإنها, idhamiri yo isiregea de swala, au isiregea de isti'ana, pvapvo wantru ilo amba kwamba ntrongo yo ndzito na wao. إلا على الخاشعين. Ila nde wantru ilo amba kwamba wanyekeya. Na unyekevu wawo wo uja ha iman. Nde wakati ikao waende ta wakubali amba kweli wawo warumwa, be mtru ikamba enda djidalisidza. Amba pvalo ye mrumwa. Atsaha elewa hukamba, atsodjuwa afanye zizo zilo amba kwamba nde za mdjivia. Mtru uwo, waika ka khashia. Basi Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aja asirambia amba na wantru walio na swifa za makhashi'in wo ndo wapvi. Aja arongoa amba, الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه. Yaani wantru ilo amba kwamba isti'ana bis-sabri was-sala. Hawo ndeka ika ndzito. Wale ilo amba kwamba nde makhashi'in, Mwezi Mungu aja asiri tafsiri amba, yaani wo nde wantru walio na imani. Pvani mwanadamu duniani pvani, pvantru wakozilomba kwamba usitsoha nazo uzamini, pvo uke Islam. Na naika kwazamini, kutsoka Islam. Kaisi kamba zo ndo Usilamu tu, be zo nde za handa. Miongoni mwa zo nde wo hukamba wamini amba pva Mwezi Mungu. Na moro halo namwambia ni Mwezi Mungu wo zo nguvu, zendza akili, na ujuzi, na kudra, na hali. Mwezi Mungu wo nde ahufanya, ahumba, ahurengeledza, ahustawidza. Aumba kula ushona ona hushikia. Sho ushidjo na kushidji. Sho ushiso na kushishisi. Wamini ntrongo iyo. Be wamini uungu weke iyo kaitosha. Mwezi Mungu atsaha wamini tsena amba, baada ya ihufa, pva uhayati wangina wahulinda wao mwanadamu. Na zo nde zikweli. Tsi nde iyo tu, Mwezi Mungu atsaha wamini baada ya pvapvo tsena amba, na duniani wono, apvele hazi kahari baina yahe na wasi wanadamu ne nde mitrume. Yaani apvele ha mitrume, wamini ntrongo. Na ika kwamini zintrongo zo, na zadungamana nawo zo, kwamwamini Mungu, kwamini kiyama, kwamini mitrume, pvapvo kusina suku tsoka umu'min. Basi miongoni mwa zi imani muhimu mwanadamu ya lazima ake nazo, na uzo msaidia harumwa maesha yahe, nde mtru kamba amini amba zo kweli baada ya ihufa, pva uhayati wangina urilindrao wasi wanadamu. Wamini na siku ya kiyama iyo irongolwa amba pvasuku, utsoendwa wadjipare mbeli za Mwezi Mungu. Utsoendwa lahikiane na Mungu. Lazima wamini ntrongo. Na mtru kayamini katsodjuwa ke Islam. Basi Mwezi Mungu aja arongoa amba makhashi'in wao, nde wale amba kwamba alladhina, nde wantru ilo amba kwamba yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Yadhunnun, harumwa i lugha ya shiarabu, tawasi lugha yatru ya Komori wasurumia kalima ya ntrini? Dhanna. Dhanna yande mtru hudhwani. Ha? Yaani, dhanna mara nyengi, yo udjuwa hukana tuhuma, be tsodjuwa ike au kaisika. Yo nde mana wanazioni warongoa amba, wahikia dhanna harumwa i Kur'an, maana yo, yo yakini. Yadhunnuna, bi maana ndo wantru ilo amba kwamba, nde walio na yakini, be tsu kama wasudhwani tu. Lazima uridjuwe ntrongo. Alladhina yadhunnuna, maana yo harumwa i lugha ya Kur'an. Harumwa i lugha ya shiarabu, dhanna, dhanna, moro halo rirumio lugha ya. Nde wahiki irongolwa harumwa i Kur'an, maana yo yakini. Djapvo kana, harumwa i aya yini, ya hukamba yadhunnuna, nde wadhwani wo hukamba watsoendwa lahikiane na Mola wawo, annahum mulaqu rabbihim. Hata mtru hukamba udhwani na hukamba pva kiyama, yo ne tsi mbovu. Yaani, wa hukamba udhwani, yaani, wasi maislamu lazimu uramini ri, risike na shaka na ntrongo yo, mana zizo kweli. Ndo mwanadamu ili amba ende tuta avwani tu basi ne mkini itsodjuwa eke kweli be. Yaani, yo c'est déjà pas mal. Mana itso mdjaaliya, arongowe basi nahika kwelu, vavo lazimu nidjirengeledze ikiyama yangu. Be mtru itso kamba weta kasamini, vavo yo nde hatwari. Yaani, bimaana, amba vani ivo rambilwa amba pva kiyama, pva hisabu, pva mpepvo, pva moro. Wamotso rumie, yaani wamotso rumie leo logique, mantiq. Tsodjo rongowa amba yo kweli ontrambo. Yaani 50%, 50%. Tsodjo eka pva kweli, tsodjo eka pva ntrambo. Yaani wasi karisitswa hapvani mana hukamba الذين يؤمنون بالغيب, ndo yo yo amba ramini ntrongo zilo amba zighibu, karisitswa rakana shaka. Wasi risitswa risikina shaka. Ndepvo ntsirongowa nde wale ilo amba kwamba warereni. Wana shaka. Hayi. Ne ikamba kweli ontrambo. Usiki wawe wa 50%. Tsodjo eke kweli ontrambo. Yaani, ne ika udjo ufu. Wenshi dunia namna wapvendza, udjidjividza namna wapvendza, ufanya ndeza hudjivia. Udjambia pvanu, tsodjo eke kweli ntrambo vavo ntsidjidjividza namna napvendza. Ufanya za hudjivia, kwakana mipaka, kwakana dini, kwafanya udjo ufu. Na kwendo upara mantrambo, udjo ufu. Mbaki pvao ndo uvumwa. Tsi nde djao. Nde suala yena kwendo upara makwelu. Nde kwafanya zwambilwa masulirwa nazo. Yo kasara. Na kwendo upara maufu. Basi kapvu kiyama, kapvu mpepvo, kapvu moro zile pia rakwambilwa. Uhadazi. Mdja wakati wa hufumwa udjo ufu, kwa mtru mmoja ufumwa, wantru pia wantru wafu, wakati wa raha. Tsi nde djao, wakati wa raha udjo usifumwa. Be na ika ndo upara makwelu, na wawe ne kwafanya itsoko uyontsi. Yo tsi hasara. Ne iliyo amba zo kwelu pva kiyama, pva hisabu, pva mpepvo, pva moro. Eno ne yangu mwamwangaliye kauni hali yapangiha, ipangiha ha uadilifu. Kula ntrongo ya upvahani yaka lazimu. Wakati ya lazimu, ifanye hazi ya namna lazimu. Yaani ndo mwamwangaliye kauni pvahanu lidjuwa liyo, na pvani ardhi iliyo, na pvani umwezi uliyo, na zinyora halo ziliyo. Kula ntrongo ifanyishiha, yaani usipara hikma. Yaani tsi nde, wananyangu. Mana ntrini iliyo amba ardhi yade upvahanu iliyo leo. Ne lidjuwa amba djeli ya kutsengelea mwashite kwamba isitsengelea lidjuwa basi. Uhayati wa tsokoma. Djeli djuwa pvahanu liliyo nde pvahanu liliyo. Ne lidjuwa amba djeli la kushuka mwana shite kwamba lisitsengelee ardhi. Zindru pia zatsovuwa. Djeli yamba ye ardhi isizinga haula ye nafsi yayo, lera 24. Zika zazo amba isizinga lera 12. Msidjo dje yatso hijiri. Uku wantru watsofa baridi, na mtsana wantru wafu ha moro. Djeli yamba idjo lera 24, kaisa amba isizinga lera 36. Kula ntrongo ya ntru sipara amba ye hisabu namna, yaani pvako nswambe bade harumwa i kaunu. Kula shindru, hisabu. Dakika. Tsi mwana ntrongo tu. Idhan na ikao para amba ntrongo za ntru zini pia ziumbwa ha uadilifu. Kula ntrongo ifanywe namna lazimu. Yaani wota wa mwanadamu djeli wa kudjangalia. Ne uumbwa ina mna ilo amba ndiyaka lazimu uumbwa uta wanshi namna washo. Djeli wa kwangalia wanamiba wanu walio moni mwe hanyo yaho. Warongolwa amba ntrini? Manyo. Otunde uangalie. Utsopara makasa sawa. Pva manyo yalio mor sembeya ya udukua. Pvana manyo yalio amba ya huredani, ya utsiritsa na utsana. Pvana yalio na ntsa. Fikiri no unambie. Usuna djedje djeni manyo yaho pia yaka sawasawa. Amba yontsi pia ya hudukua tu. Otsotsana djedje. Au yakamba yontsi pia ya hutsana tu. Kapvatsi ya hudukua. Otsola djedje. Idhan mwananyangu zo kwelu, pva muntru mwendza hikma, na ujuzi, na ilimu, na kudra. Adjuwa amba utsodja pvanu. Udjo ule shahula, ne shahula sho shitsoka nyama na ntsovi na muhogo na zilo, na wakati tsoko usile ntsovi iyo, una haja na dzinyo la hukantra, una na haja la dzinyo la hutsana dahu pvazo. Adjuwa amba kutsodjo ule bwe, wala kutsodjo ule shuma. Basi Mwezi Mngu, wenda arambia mazo kwelu, pvana maesha ya mlindano baada ye hufa. Idhan watsika lazimu rakana ntsi na shaka. Be hukamba ramini ha kwelu yo nde mtsohao nayo. Basi Mwezi Mngu ayirongoa amba الذين يظنون. Nde wontsi ilo amba kwamba nde walio na yakini أنهم ملاقو ربهم, amba wao watsohunguntana na Mwezi Mngu, alio amba nde mwalawo, na iyo nde yatru ya lazimu riamini zo kwelu. Pvatsodje suku ilo amba kwamba, kusondro djipara harumwa eshandza sha kiyama. Na siku ya kiyama iyo mwikiyo, yaani iyo nde siku ya hiswa ya dunia, ndo iyo nde siku ya handa ya ulimengu urongolwa ntrini. Wananyangu, khasatan wanyu mashababi leo, wantru wasoma ziyo zengi, amba tsi za shusilamu leo, wantru wasangalia, ha? Filmu nyengi leo, sababu za ilimu za nyengi duniani. Na mengoni mwa wantru ilo amba kwamba nde wangihao iziyo na husomesa wantru amba zizo tsi kwelu, kapvatsi uhayati baada ye hufa, wao ne wawengi. Wasifanya ne jitihadi yao. Be wanyu na mfahamu, kaitsodjuwa ike amba Ibrahim alayhi salam hadja aenshi inamna haenshi, na Namrud aenshi namna haenshi. Wantru wao wafe wo waili, idjo ika amba hoho waenda, wendru wake sawa. Mori halo mwona amba idunia ni ipangi hantsi. Ha uadilifu, kula shintru sha upvahani yaka lazimu, ilazimu pvake wadjau na uadilifu baina ya wanadamu. Musa katsodjuwa ka sawasawa na Firauna. Musa hafu, Firauna hafu basi. Uadilifu usirongoa amba ilazimu pvake uhayati pvahanu. Kula mtru ende apare haki. Muhammad katsodjuwa ke sawasawa na Abu Jahali. Una enshi namna haenshi, una enshi namna wafu, basi, basi, wawa ili wafu. Zo ntrambo. Na murema mfano, ba wosaidia daiman. Wananyangu, duniani pvanu rilio. Pvanu rimirwa ra harimwa imimba ya uhayati wa akhira. Hukaya hamba wawe udjona, ohisi amba watsopvendza ubaki wala usife, au pvwa mndru watsopvendza afe? Kapvatsi mndru watsopvendza afe. Hukamba umbwa namna iyo amba watsopvendza ubaki wala usife. Yaani zo ndza Mwezi Mngu ahumbia nazo. Ndza zo Mwezi Mngu ahumbia nazo, azumbu aupvazo, mana apvapvo pvapvahani ya lazimu wendru wasikursidze. Na ika umbu mwili waho, amba wo kana ndza, be ahumbie ne shahula. Shahula sha umwili nde zishile rishilao nde ntsovi nde muhogo nde zilo nde. Ahumba amba wo kana nyora ba umbu na madji. Halo udjo djipara amba utsaha madji ne mashikavu. Ahumbia zindza ahumbia zo pia ta shahawa. Ahumbia sho, wo mwanadamu no upara pvanu ilo amba kwamba ndo shikursidzao. Basi katsodjuwa ika amba Mwezi Mngu ahumbe amba usipvendza ubaki, ahumbie na zindza zo, ne sika amba kusikursidza zindza zo. Ifarku nde hukamba ndza zizo pvahanu uhentsiya nazo amba usondro zikursidza, tsi nde duniani hunu, duniani hunu inde indziya. Ndepvo ulimengu wengine urongolwa akhira hoho, ndo wendo kamba khalidina fiha. Kapvatsi hufa hoho. La budda ndo kursidze zindza zo. Basi duniani pvanu hali yatru rilio pvanu. Na walio kamwe, mana pvawarikilia mbeli be wenda akhira. Pvanu rasasa wa mauri wantru wamirwa. Wasilinda wadjo dzwale, harumwa ulimengu wa akhira. Msona mwanadamu kabla uka baje dunia, wa mna wawe. Kabla uhuka mba uje harumwa ulimengu unu, uka waenshi harumwa mwana ulimengu mtiti. Waenshi pvandza la mezi shenda. Moni mwa timbo. Wo ndo wa mna wawe. Pvandza la mezi shenda uka moni mwa timbo. Uka pvapvo amba maha hila wakola, maha hinwa wakonwa, maha idjiviwa wakodjiviwa, maha itukiwa wakotukiwa. Wakati waka mimba na mma. Wakati waka mimba na mma wakola, wakonwa, wakodjiviwa, wakotukiwa. Kwakola hahuviri sidza hanyo nyimbo wakola hulawana na lutuntula laho. Djili wakati ulu waka mimba na mma ho na wawe ulao. Uno. Djeli mkini uka wambilwa amba pva ulimengu ulo muno dunia. Dunia nhoho pva mavare, pva malago, pva miri, ha? Pva djuwa, pva nyora zilio hawani, pva madji, pva bahari, pva nyumba urongolwa mkiri, mkiri wodjo uka harumwa mudji, mudji uka harumwa ntsi, ntsi yodjo uka harumwa shisiwa, uka bara, mtsimdjili uka ambilwa ntrongo zo. Wakati wambilwa na wawe nde hoho. Watsorongoa lao, tsa hunu nsistere dzangu kamwe, mangwa hila nsila, mangwa. Mkini watsoka na shaka zo kwelu, pva ulimengu urongolwa dunia uzo ntramu. Tsine djau. Pvadja suku, ufu harumwa ulimengu wa mma. Be hufa ya ulimengu wa mma ho ika nde hudzwala yaho harumwa ulimengu wa dunia. Suku ilo wadzwala, yani pvale ufu harumwa ulimengu wa mma. Maana ntrini? Maana hule waka pvandza la mezi shenda. Djeli matwabibu walio pia duniani wakodja mkentili ya mma. Amba wasilindwa udzwale. Taile na wadzwala. Wadja wafaranyi amba watsaha huregeze hule waka. Basi nswambe amba kawashindwa huregeza. Hule waka pvandza la mezi shenda. Lele lwadzwala. Djeli wakodja matsaha huregeze wo kawashindi. Maana ntsi, maana ulimengu ule ukomo, ufu, hule. Be hufa yaho hule ika nde hudzwala yaho hunu. Basi wananyangu, ntrongo nde uyo uyo. Ne dunia ni na ulimengu wo muki amba akhira. Pvanu rilio pvanu, labda pvo rambilwa amba pva ulimengu, pva mpepvo, pva moro, zo kwelu. Mwanadamu mpepvo nuwatsodjuwa pvolwa, malago ya yina masteri amba moro nde ardhwi, zo kwelu. Yani wandru watsoka mpepvo namba shahe tsoka made shahashimili kuo. Moro nde ardhwi yontsi pia mndru asonga onyo. Ulimengu wo mlibwa pvutsena na kakula mndru ana moro nde ardhwi. Ndo wananyangu. Suku ile ilo amba kwamba nde mkiyo amba fulana afu. Wasi dunia ndo nde rongobe. Fulana afu. Nde ntsimwambia namba pvale pva wangina walio oho warongoa amba fulani adja. Wasi unu tsirongoa amba afu. Pvana wangina warongoa amba tsu adja ipvo awaswili wadjao. Wasi rumbwa raenshi nde hoho be tsi nde hunu. Ini nde ndziani mndru kapvira pvanu kairi wa hoho. Mndru katswala apvira dunia pvanu. Pvapvo wo kairi wa hoho. Katrulwa hisabu ni wantru endo ensho. Be wawe wadzwala wadja pvanu. Umbwa amba wendru waenshi wowo be kutsu waswili hata mpaka upvire pvanu. Wahifa walio duniani wasirongoa alishi ntrini. Na walio harimwa ye akhira warongoa adja, basi apvingi ntrini. Idhan wananyangu, alladhina yulaqu, izo kweli ritswenda ramkantse na Mungu, ritswenda radjipara mwesha. Na hukamba, wantru wamlahiki Mungu, tsi moro halo ulahiki wo mwanadamu. Mwezi ngotsi, jisimu ngotsi, mwili wala tshifu tsendo wamone na wayi. Yani utsendo woneza athari za zunguza. Yo, nde siku ilo amba kwamba, Halo, nguvu za Mwezi Mngu zitsotadjaliwa vavo kapvatsi hukanyusha. Yaani duniani hunu pva makafiri wakanyushao. Basi kuyo oho, Mwezi Mngu atsotadjali na za ilimu za ina ujuzi wa ina sijiro, ama vavo kapvatsi tsena hukanyusha. Basi siku iyo wantru wayamini wo ha yakini, wo nde makhashiin. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Walio na yakini hukamba pvanu kawasina maregeyo na hikati nde hahe Mwezi Mngu. Wananyangu, harumwa maregeyo lazima urongowe ntrongo. Wasayo pia mkirini pvanu pvasa pvanu. Kabla maha 100 karaka. Au pva mtru apara maha 100 pvanu? Kapvatsi mtru apara maha 100 pvanu. Na baada maha 100, Allahu aalam, beti sami namba ritsoka. Allahu aalam, tsojue kama pvake mtru angedze. Beti na yakini amba baada maha 150, kapvutsa umoja atsoka, harumwa ujumwe shifandesha. Tsojue kama mkiri unu wa pvapvo. Be wantru waja wavulishiwa lidarasa wangina, na alto wao wangina mbatsende wao. Ritsoka ha? Ritsoka harumwa akhira. Ndrongoo pvia lazimu ijue nde ukamba, pvanu uliyo duniani, usidjipara mba ufungatsiana ntrongo nyengi, mmaho, baho, wana waho, wandzani waho. Wana waja wadza vavo, na wajuhu, na zilembwe, na zikadondro, na susudza, na zikalidzana. Una wadjemaza. Bi, zintrongo pia be na hana ntrongo. Na ikale we una mwana hujuwao. Una mjuhu hujuwao. Una shilembwe shitso hujuwao. Una shikadondo shitso hujuwao. Be utsoenda upare suku. Amba labda pva wantru wala mengoni haho. Ba wajuhu waho. Wala mengoni haho. Be ta hujua kawahuja bauka. Wakwenshi 2008. Yaani leo wamna wani, pvanu leo pvanu, mabakwatru wa 10, bakwatru wa 20, nde nda wajua. Bakwaho kabla maha 400, 500 baho ahudza. Yaani wakati wa mza bakwaho na bakwaho na bakwaho taja adzwana. Omjua. Akamwe wa mudu. Aka Islamu wa kafiri. Akoenshi de Komora, akoenshi Mrima, akoenshi Europa, uda Amerika, uda. Wamjua. Basi tawa watsola wa mengoni haho. Ne pvatsoja suku, amba taka wasu hujua wawe leo. Be wakati wa pvapvo mtru ahujua udede, djuka hudala. Wakati itsoka wantru pia wahudala, kapvutsa mtru ahujuwao, be pva mtru kahudala. وأنهم إليه. Mwezi Mngu waye nde kahudala, mana waye nde wamregea. Kusina pvangina utsoenda ona katili hayi. Katsutso para amba wahone wahudala, be Mwezi Mngu kahudala, na zile wazifanya wakati ule waka dunia azidhibiti, azangiha. Sa kwani ujua, ile mki habari, pvanu iliyo duniani, Mwezi Mngu aripveleshia malaika. Pva malaika iliyo kumini, pvana malaika iliyo potoni. Yahangiha za amali zatru, wanyu ukentro ngoyo be. Hwangiha iyo, leo sisi yelewa zaidi zaidi. Yaani malaika zo zina kamera. Labda wantru waka zama za mtrume, kawaka fikiri ndrongo yo amba ndrongo mkinisha. Vavo hambilwa amba angiha, wakaelewa amba vavo hangiha yo, hangiha kalamu na. Be leo wasirselo, yaani malaika zo suhurenga maesha yaho. Ile pare siku ya kiyama kusina huhana. Urumwamba tsafanya. La, la, la. Usitsilwe kaseti ya hadja ngale utsino wawe. Kapvatsi uhana. Yele mana uka masiku yo taimi ndru, taimi hono ta, itso la gwa motso hane. Mana utso buliwe kaseti ya hatsi yo djangalie. Idhan maana hukamba hahe jude regea, or siregea, maana karisiregea mtru wangina la kapvutsa mtru atsorijua. Be, rahiregea riseno mpara de waye. La ilaha illallah. Mwanadamu itso kamba kanyushe kiyama, atsodjangamidza duniani. Mana iyo nde itso mdjaaliyao afanye mbovu. Leo mwamwangaliya, wantru wafanyao mbovu duniani, haswatan mbovu za dhulma, amba wasa dhulumu wanyawo. Uhindru usitunda, utsopara mba utso wantru wamini wa kiyama. Wamdru wakati na ikiya ntrongo tantsiju hatru pvanu, na wantru wadjidai wa Usilamu, pva ntrongo na iziki amba pva wantru wasifanya murongo, wantru wakweli wasamini, makweli pva kiyama, pvambe, pvamuka na shaka. Mana farku ya lazimike baina ya mntru amini na kasamini, ndo kama mntru kasamini pvapvo, atsodjipveni nafasi ya ukamba arende, afanye ya mdjipvi. Amma wawe wamini, usika amba kweli, pva kiyama, pva hisabu. Ala kulli hali, lazimu ukena mipaka. Pva ntrongo lazimu urongoa amba nafsi yaho itsodjuwe ushinde, be pva ntrongo lazimu urongoa, badiyini ka lazimu nashiya. Idhan, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sirami amba, kamusina mntru wangina amba mtsomrengeya na katsi nde wami. وأنهم إليه راجعون. Katu Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajarongoa amba, يا بني إسرائيل. Tsombani hadisi zini zika, amba zielekeana na Banu Israil. Aja washemeleza tsena ajarongoa, يا بني إسرائيل, he wanyu wana wa Israil. Rongoa amba Israil wo nde mtrume Yakubu, bahe wa mtrume Yusuf, mwana wa mtrume Ishaqa, Ishaq mwana wa mtrume Ibrahim. Be, ilazimu ridjuwe, amba yaani hulawana na mtrume Yakubu, na wana wahe wadja pvapvo, yaani wao nde walio makwamba mantrini, Mayahudi. يا بني إسرائيل, he wanyu Bani Israil, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. He wanyu Bani Israil. Pvanu wani, khasatan wani ilo amba kwamba nde waka izama za mtrume Muhammad. Wako mkufuru Muhammad, kako mwamini. Nde wana hanidziwao. Be na Mayahudi watsodjo baada pvapvo. اذكروا, he wanyu Bani Israil, namna hane mwangaliye. Namna hane نعمتي التي أنعمت عليكم, neema zangu ilo amba kwamba nde namna ameshanizo. Na moro hale namwambiyani. Zini darsi wasirambilwa, wasuwaja one lazimu rinahane. Zini neema za Mungu, arina ameshazo. Be, risambilwa nde za Banu Israil wa. Mwezi Mungu anaamesha neema nda neema ya uongofu. Amba wapveleshiya mtrume, wapveleshiya shiyo. Zini neema ndrumbo. Bil idhafa ya ukamba, baadhwi ya zatso djarambiye zo harumwa zi aya zadunga baada pvapvo. Hukamba awadiriki na Firauna, amrotso Firauna. Yo neema mengoni mwa zineema. Awapveleshiya masterehi dunia, neema mengoni mwa zineema. Idhan, Mwezi Mungu wasuwambiya amba, namna hale zineema ilo amba kwamba nde nambanizo. وأني فضلتكم على العالمين. Mnane ukamba na wami tsimfadhilini, yaani tsimtukuza ndjula izumbe zabaki. Harumwa zama mengoni mwa izama. Wadjo tsaha mtru arongoa amba basi Mwezi Mungu tsu arongoa amba amfadhilini wanyu Mayahudi djula izumbe, yaani yo kesi kamba nde dahari. Mana harumwa aya zangina Mwezi Mungu wakati asifu Maisilamu arongoa amba كنتم خير أمة. Idhan, yaani Mayahudi wanu wakana wakati hivyo ilo amba kwamba nyangu wakati Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mtrume Ibrahim, mitrume yadja pvapvo piya waka Mayahudi. Na wo utukufu. Yaani baada mtrume Ibrahim hadja mdja Ishaqa, Ishaqa hadja mdja Yakubu, Yakubu, yaani mtrume Yusuf na wadja, pvanu sabu nyi udjo ba, hata mtru hadja na idini ya unaswara mtrume Isa. Sabu nyi udjo mba ole wa intrini? Wa Yahudi. Mtrume Isa, mmahe, bin Maryam. Yaani wa Yahudi. Idhan wapara utukufu amba Mwezi Mungu akawatukuza, harimwa izama zo amba mitrume yadja baada pvapvo piya waka ntrini. Nde iyo nde hati ya kiburi, pvanu hata leo, ile mdjo amba hata leo, Wao, wanisha ni daka ziwa pvendze ndepvo waelewa amba tarava wao nde ntrini Shaabullahi al-Mukhtar, amba nde wantru Mwezi Mngu watsahuwa amba nde. Taleo wana ikiburi, wao pvendza warongoa amba pvalo wao nde ubora wa izumbe. Mayahudi wana ntrongo za hukamba, hao haramu be ufanyia zo mnyawe halali. Yaani mathalan, amba riba, wo hukamba ule riba na mntru Yahudi, hao haramu, be hukamba ule riba ya mnyao wangina ho, yaani yo halali. Wo hukamba ufanye zina na Yahudi, yo haramu, be hukamba aifanye na mntru wangina. Yaani wo waile wamba ari wo ndo Mwezi Mngu, wao nde bora, wangina zo, wanyawe zo, wao waombwa amba wake mauri. Idhan, bora wa zinyimati leo yini baada ya Qur'ani nde Maislamu. كنتم خير أمة. Basi Mwezi Mngu akatwarongoa amba, namna hana zina ya mazangu, namna amesha, na mengoni mwazo وأني فضلتكم على العالمين, tsimfadhilini. Dju le izumbe zabaki wakati ilo amba kwamba, nde namdjaaliya namba mkana zama, imitrume pia, ika Mayahudi. Ba djarongoa, hahuwambiya marhala Rabbi. Subhanallah. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. لا إله إلا الله. Mwezi Mngu hadja wananidza Mayahudi. Marhala rinanidza daiman. Amba ba msisi mtosheni malezi wa huka ba tsimdukuzani. Yaani pvanu pia, Mwezi Mngu hakuwambia ile pare wamwamini Mtrume Muhammad. Tsimwambia namba aya zini wakati zakoshuka, zishuku, zama za Mtrume Muhammad, amba pvana Mayahudi wakiye Qur'ani inu wakati yakosoma, be waharaya humwamini. Pvapvo inu odo wakwambilwa. Basi mengoni mwa ntrongo wambilwa, واتقوا, namriye, yaani kiburi simngiye na maslaha na huriya maesha yoshanyu shitsomlawani. Mana zo mengoni mwa ntrongo zadjaaliya wakokufuru. Wakona mbari pvapvo himwamini Muhammad, pvapvo sidjo kamba wasimdunga. Badali ya hukamba wao nde mazekhi, wao nde mapedere, wao nde walibo, pvapvo sidjo kamba pvali wadungu mntru wangina. Ba Mwezi Mngu ndapvendza ambiya amba zo pia, namriye واتقوا, namriye يوما, suku ilo amba kwamba لا تجزي نفس عن نفس. Le suku yende hivi. Le suku ya kiyama. Bwana yangu, aya nyengi harumwa Qur'an nde zalaguwe suku iyo. Mana Mwezi Mngu katsarida le suku iyo. Ike mbele hatru. Asifiye na ntrongo nda zitso hidjiri yo suku iyo. Basi, harumwa i dunia, wanadamu wauona pva mahakama ya shidunia be. Harumwa mahakama ya shidunia, upara mntru afanya mbovu. Adjamba asihukumulwa, aondwa, arengwa ha udzito. Udjuwa hulawa mwanyawe, ayenda mdaili. Tsi ndedja u? Nani harumwa mahakama ya shidunia udjuwa hulawa mdje mazahe, bahe, mwanyahe, sabu maizi. Ayenda afanya zo zilo makwamba datsa haho, tsahe kamba rendeni, amdaili. Duniani hunu, wakati ika upva mndru afanya mbovu, ahukumulwa, adja asuondwa. Udjuwa hukamba pvala we mntru, ayenda atsahe shafaa. Au waye mwenyewe adjuwa atsahe shafaa. Shafaa ndo hukamba atsahe msamaha, hahuliliana. Waye mwenyewe udjuwa hukamba atsahe amwambiye kadhi, au mntru amhukumu, ayi, nkali ana tsatso pvindza atsi. Na ika hahutowa mpesa bahshishi, au hahurayi, au yo nde iro molo ndini, ndo ndo tsaha shafaa. Yaani dunia ni iyo rendani, trongo iyo hidjiri harumwa zi mahakama za shidunia. Duniani hunu, wakati mntru uondwa, uhukumulwa, Wantru wadja towa mbadala. Hayi lazima watula shivani maha mitsanu. Wantru djo kamba hayi wasondo nunua shiva. Zo hidjiri, oka ze hidjiri. Zo hidjiri. Dunia nono, tujua huundwa. Ahukumula, be ujua hukamba ana wantru wahe wahumdailia. Atsoshemeledza. Hewa nyona munusuru be pvantsangamia. Hasubabu mengoni mwa sababu atsojua paro wantru wa imamba warendeni. Wasimdailia. Basi Mwezi Mngu harambia amba ntrongo zo mwadzia huziona duniani hanyu oho. Bo tsojua ununue shiva, tsojua ndo arayi, tsojua utowe fidia, uke mdjemeza umdailie, yo nde duniani hanyu oho. Be siku iyo mwambilwa wamba mwili واتقوا يوما, ba ntrongo zo kazipvo. Siku iyo, kapvatsi nafsi itsoshindo idailie nafsi. Kushindu udailia mmaho, wala baho, wala mshe waho. كل نفس, siku iyo. Mtru asilawa mbiyo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وبنيه وصاحبته. Ha? Siku iyo pvapvo mtrumshe wahe mwana kutsaha umdjuwe. Mwana waho kutsaha umdjuwe, wala katsaha udjuwe. كل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Mana ka siku iyo, mwana asimtsaha ubaba, baba asimtsaha mwana. Mtrume asimtsaha mtrumshe, mtrumshe asimtsaha mwana. Zile mwadzia dunia namba mtru aondwa harumwa mahakama zanyu za dunia. Djo hulawa mtru, nde mwana, nde mdjemaza, nde mdjomba, nde. Enda sidailia siku iyo kavu. Ukamba hendo adjililie pvapvo adjisikinie zo kavu. Ukamba atowe adl, mbadala, anunue shiva zo kavu. ولا ينصرون, wala siku iyo, kasina wantru amba atsu washemeleza wahereni. Wadjo mdailie wamnusuru amba atsopara, yale opva mtru duniani hunu, djo kamba na wantru wahe, wahumtilia zibashasha, ende tahukumula wantru ende mahakama, atia fidjo, fa manifestation. Zo siku ya kiyama kavu, tadjeli wako kadeni, kushindu ushemeleza wantru amba namdje mumdailie toparo wantru wahudailie. Basi nde pvanu Mwezi Mngu harongoa pvashe. واتقوا يوما. Namriye suku ilo amba kwamba لا تجزي نفس عن نفس. Kapvatsi nafsi itsoshindao ifaidishe nafsi mnyawe, na ntru ngwitsuka uyundzi. Wawe baba kushindu ufai mwana, wawe mwana kushindu ufai baba. Nazo Mtrume Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه وآله asomesa zo. Akomwambia mwanahe Fatima Zahra, سلام الله عليها. Na Mtrume kakana mtru akomvendza duniani pvanu mode mwanahe Fatima. Akomwambia ba ya Fatima, سليني من مالي فإني لا أغني، ha? عنك من الله شيئا. Amba he Fatima, mwana wangu, odjo ndo amuhuvendza. Zeneke ne mali yangu duniani pvanu nimia. Nambia nuhuvendza opva. Be ha Mwezi Mngu hoho. لا أغني عنك من الله شيئا, tsishindu ufanyia itsoka uyontsi. Bana ika Mtrume Muhammad. Akomwambia mwana hakomvendza namna iyo. Namna ntrini mwanadamu ndiya lazima ika marende. Adjihabe na ntrongo. Kwelu, Mwezi Mngu alagua shafaa pvanu. Na siku ya kiyama pvatsi. Pva shafaa. Wantru watsorongoa basi. Ta Mtrume narongoa amba صاحب الشفاعة العظمى. Zo kwelu. Mtrume Muhammad yatso shifaa. Mitrume yatso shifaa. Mawali ya Mungu yatso shifaa. Maswalihin Mwezi Mungu yatso wapva shifaa. Be lazimu ijue, tsi ukamba wantru watso shifaa wao. Itso kamba pvale mtru ulawa shifaa wewe nda watsahuwa. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Mwezi Mungu nda watso idhini. Yaani shifaa lo ntsi. Yaani wawe, ta wawe, wami, na kafanya ndjema Mwezi Mungu atsopvendza ritukuze siku ya kiyama. Ufanya ndjema duniani, anatsahulive, ahutukuze, ahunyongowe. Wantru wahukumulwa, wenda wa pevoni wasenda, wenda wa moroni, tsa wasenda moroni. Mungu utukuza mawaliya hahe na mitrume wahe. Atsoja arenge ambia mahaya wawe, walila Mungu mtwi, ufanya za lazimu, wantru tsawanike, lazima ikamba wende moroni. Ha, wavinge wende mpevoni. Hasibabu ya wao. من ذا الذي يشفع عنده؟ Taban, mahadisi ya maulama, una mamufasirin haula shafa'a. Mahadisi mengi, wote tsaningie. Na kasuku, ripara nafasi ritsolagwa tudo ulo. Yani, ba mahadisi mengi, be babo. Hahumvu ngudzia mtuli shafa'a, rieloma, ba shafa'a siku ya kiyama. Be, ka lazimu wasika maarufu nge nasi. Ama haya basi wasika masiku yo maarufu nsi mvendza, atso nshifai. Said Abdul Qadir Jailani wami muridwa atso nshifai. Said Ahmad Arifai atso nshifai, Abul Hasan Shadhili atso nshifai. Denda hambia amba atso nshifai. Watso vola shifa. Mwezi Mungu atso watukuza. Bika iska mababa, watsoja hurega dewa. Yani wambilomba Said Abul Hasan Shadhili, qaddasa Allahu sirrahu. Na kasiku ya kiyama jambilwa amba haruwa kodjidai wo muridi wahe. Neta swala kwa koswali. Pvoya to tata wakubala amba bado uka muridi wahe. Weno mpatsi aibu amba haruwa kolo wariwa. Wawe wahe na bade. Mwezi Mungu atso mtukuza mbe shifa lahe. Tsi de jau. Atso mtukuza. Amba ba wantru atso wadhiri kwa hasibabu ya waye. Be tsi uka amba bavo ahivendza. Mauri halo vale wantru wafika. Huwa hina umrai yayi mwenye. Tsika dunia na kofanya idaira na kopiha zikaramu. Hal dzina laho la. من ذا الذي يشفع عنده. Mwezi Mungu atso twe idhini. Ala kulli hal, yo masala muhimu, ha? Itsipvendza wanadamu waisome na Mwezi Mungu atsoruva ifursa, hau tsimidza fete aya yinu ka Mungu apvendze, na huiva haki yayo, ile pare rijue ifarku iliyo baina ya mahakama za shidunia na mahakama za siku ya kiyama, ritsoja ritsimidze idarsi yo siku ya meso. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء المنتجبين وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. ويا جذبة الحق جودي بزورتي، ويا نظرة الله يا لحظاته، ويا نسمات اللطف أمي بهبتي، ويا خيرة الرحمن جدي بسرعتي، إلينا وحل عقد كل ملمتي، ويا رحمة الرب الرحيم توجهي، وأحيي بروح الفضل كل رميمتي، ويا كل أبواب القبول تفتحي، فإن مطايا القصد نحوك أمتي، ويا صحب الجود الإلهي أمطري، فإن أكف المحل تلقاك مدتي. بحرمة هادينا ومحيي قلوبنا ومرشدنا نهج الطريق القويمة، دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوتي. أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا رب اقبضنا على خير ملة، وعم أصول والفروع برحمة، وعم أصول والفروع برحمة، وأهلا وأصحابا وكل قرابة، وسائر أهل الدين من كل مسلم أقام لك التوحيد من غير ريبة. وصل وسلم دائم الدهر سرمدا على خير مبعوث إلى خير أمة، محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمته. والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. علمك الذي ينفعنا. رب فهمنا وفهمنا. وكرامة لنا في ديننا. مع أهل الكتب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزقنا الدنيا حلالا دائما. وأهلنا الدنيا علماء. نحظى بالخير ونكفى من كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأطلع بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر لنا كل من ستر. وصلاة الله تعالى المصطفى، من إلى الحق تعالى والوفاء، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب والصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثا.